Kedamtang Phaikuni niphai phor ni anerlo porphai krehini apor malom Dongmukak ahithi adung kedo Dikrut Sarpo aboha along me kecho pen penang an ahormu kanohok. Dongmukak Dikrut Sarpo abaha along me kecho longlok lake kitun kedang ahem arlo phak ok kiphi athu keklo pen me ade kethur un pen ajok angsong rubber ke-ur along me kelerok pen ajoksi me kecho longlok tahai pusi bangso Dikrut Sarpo aboha ahemphi ahin pen thanpon. Ok kiphi. Ok kiphi. Me akri long hedi. Si akron he lapu. Ekdom batsar ajak ho. Kiphi lo he, me kangtang. Kopi ok lo kiphi ke so? Phak ok, phak ok. Phak ok kiphi, ta jor jor mati. Laso phak ok kiphi lo jo. Mang ke? Ke laso kiphi lo kahai bo. Muni ta bedelo, langon bang bedelo, akam do rep amat. Koson mesi kecho long ur ha? Athu keklo pu la, me akri long. Phak ok athu. Athu keklo man ingke, ame karbom lo mati. Ta ok athu long ke ame chupu mati. Ke laso kecho logot angsong ta rubor ke-ur dokok. Kopi do ha angsong? Rubor. Rubor do. Aplang, aplang. Rubor aplang. Ke-ur. Lahai rubor aplang. Kipi. Lapen kitchen room arlo rubber an han kitun kedang ajaton do-an tame me chopon laplo. Lapen me kechobom ahut gas isi ta kangbop ave. Lapen monit atum inut ta areng ahu kesopon avelang. Kitun kedang ahem arlo kedo ahormu ke pajokdun un-e pinsi me chopon thailo pusi Dikrut Sarpo abaha ahemphi pen nangpachinidunthu. Mai dia kha. Ko amne amar dolo ada. Gas along pong kangbop. Lak ave. Anke kopi pilo nahokpon nanglitum hotel along? Rubor dolo, an dolo, ok dolo ada. Lapen. Asar lo ke. Monit atum thangthe nang ma? Thangthe, thangthe monit thangthe. Gas cylinder ada ingbop pe. Hala keche-en lum tong-en lo, longni mati pakor. Hala me long abang lo kecho pe. Labangso ame ade kethur ur ahut tebok terai kethekdun long atum me kepamepdunji aphan cherap chetodunsi me pamepdunlo. Lapen fire brigade atum sitame nangpalesi me pamep long pamelo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.